Mire sumi mamu. Nyoto. Mire koba. Nyente kwe chamu. New life with daughter de eche to ekwa. Onto po. Ne kome wede. Onto akwa awon. Ekwa. Ponko nyam. Akwa goduni. Pogoduni. Ekwa iko ita. Ekwa iko shedwa. Ekwa iko. Neshele mire sumi pu. Nipo ni wede sa blo new life wo. Mo ja gbeto no ahuzu doni. Mi o jisi tele ni no te boni mi di blo new life. Nyede suwe de to ban kole titi la o je ti we de to. Wede su mo po. Ni wede sa agbedi no po. Se po boni mele ni za produit boni eni do kaji. Kwa lo nu me de fule boni eni bio new life me. Wede su amo. O mo to de yede su nde to. Wede su po sa de jara no mo mi de. Mi je ke se ne le avesi de ye we nu mi wesi. E ka we nu mi ha mi. Nyede suwe ko. Wede su po nu koto ganji. Amo nu koto amode nu koto shibwa. Wede su bo po. Monu koto ganji. Wede su po. Amode de kwa. Yo ka mi o to mi po. Mi po hu shi fre la mi o to mi po. New life yi wa chi am. New life ya de yi po mo nu gulo. Nde wa te la kwa ne sabafu.